Gumani nyeshongora erizina lyawe cyeshongora kitwakigarukamu ahawe nshonga ya Reverend Father Leo tinka tumirenze mukwasa mnonga ariho no mwami umwe Raymond ninjira ariho natureba no wa Amda nawe yagira this him is so deep nawe ni tumukwasa mnonga kandi ntwenda kusimana niwe uriyo nutureba niyo wagira uti yes utekeshongora cyane cyane mnonga Ebirone biri 19 by'ukwezi kwa Mshanju 2026 program ya Msimanta wene Claire mpaka shaitani twenda kusima aba haze recruitment experts abantu batwara abantu aheru nibakufunira muri maheru bakiriraho mukizimbe cya Amazon no muri Mbara Kampala tubashangera boa kwenda kumenya binji ebiri kukiraho Twine Reverend Father Leo tinka tumire niwe mukama yatebekaniseri zo kurengu yatusiya hinjiri yitu yizoberi ekigambo kitu kizoberi mbeni to bari abebira masiko na mnonga ntureba abaferirwa abana babo yija kutumuriza yija kutugariza mu masiko twakushimira Reverend Father nanyi nakira Claire mbeno abakunda TV West mureke twanze tweke somisho garcarabona tumushabe nguwe abenu we yigure imprezo zeitu ibitora abagane base kuzomutuma yitu kandi bikakura bikana bijuma birungi umuzina ya paternary ya mwana nari ya mutuma rukwera ekitino kibar paternary mwana nari mutuma rukwera ko kucyabire kirikana kare kibe ko nambwe no butosha nebiro byona ayiranga tateito niyo watangira ukatumuri y'ejinsi watwanga nk'abantu watereze choncho eco bwenge ekitansa bindi binyamesha itubasa kurra tukamanya tukacwamu kandi tukaguma habituciremo tukabasa kwiyamejuma birungi reba twabganira aha irizoba rya Sunday 19 okuganira hakigambo cyawe nanahamagara gitu nkabantu ntweshengereza igura imprezo zito muri yakakire utubukaze ikigambo cyawe kitunurire kitukuze tubase kutura hamwe mbusinge kandi tutenka tukabonera ko kuchikwire ekitwacha abantu ro mu Kristo mukama witu umuzana ya paternary ya mwana na ya mutuma rukwera amina Claire herizoba Sunday 19 umwaka gwanye nitwekerezi azanye umwibazo ibirera anniversary yanje kutunga ubusacerdote nakime myaka 3 nena kandi ishomero ryanjye da St Charles Sakashanda SS nyumwazo risingira amashomero gace dayosize kane birunje twihe bikopo byona bibiri none uranga gwa nawara cyo shomero bundi kukikunda nkinyusiya byinshi umwe katuganire amashomo geri izoba umbugufu tugajwana se namagara geitu kureba okucaba kwasa tugasera nyine twekerezia ngombe rwa Kristo ngorterane rwabikireza abakunda rahanga aza egenderwa cya mukama okutariho muhando ogo kurokoka niko kugira ngo atwere nk'abantu we wabira umuntu yateraho buryo aza buryo bumwe itoye ntugweto mwaka bwekereziye umwaka bwekereziye ogu gurimu ibyashebyo nabarimu ecamija nico kibanza nkana agambira kwahana nanje kubona umushani ngongeraho okutebekanisa ko kuzarwa umujeni hariho cya Noel kuzarwa kwa mukama hariho eca umwaka gwa butosha icyo kigufu kandi akorataho ekisibo kandi hazaho Pasika ngoma zo kagamuka mu Yesu Kristo biraza hecweka icyo mwaka ikiringwa hati nicyo turimo buri cweka kigereranje icweke cy'amijana n'etsibo neranje yakakobe papo erangi yubukama kandi yubgarkana rahanga icweke cya Noel na cya Pasika kigera ezabu na nibrukwere birkwaka abo kubona cy'amashimaro wa n'ubusinguzi rero icweke cy'umwaka gwa butosha kigererangi ya kinyanza na green green etwisya mutuye namagara twinamagara ntukura akandaga magara gariyo mikono yitoranga kagatereza ntubasa bwita ninga ntuganyunyura ntudwara zakwashako ninga ntugagaburira ngabonera ntubereshera amagaraga tugambo byedine teka byedine
kunka amagaraga n'ibicweka byona by'umuntu amagarago agwo bwenge nitwe turukwija kumanya ubwenge bwitu twabukuzaje twabukuzesaje bwatugasira bwana ukorecho nobano ikirize cyane cyarangano kibankigenderamo twinago mbiri ombergwitu turonto gukuzaje ntugurisa turiyo mbwire turiye byo kurya birungi bicokire tunywaje tubyama okubyama okuruko eshahe zikire twerinde bitokoza bitokoza bunka kungana bitokoza na navuzi nanka MCG bitokoza cona ushanga mu birugo biri buryo mbiri ushanga umuntu yahindika nk'ikirere kirahariya numero magwito so umbwiro bwa butoshobu eranje ya kinyansi naruguri inegi ni tuyamba kwishika mu tuyina magara rero namashomaga nigatwera umuryebyo nkisho muri yo kubanza ryano rwo mutabo cyo bwenge bwa Yesu mwene Siraki aterisho mu nirgambo bukuru bwa rahanga mfakte nditandukana rigera ngutarho rango ndijo arubaju wawe taru waza kumanya rahanga wawe kamumanya ko buzima to kubirino ikiriza ikindi cyona nari undijo wena ngwabarahanga wawe kureka rahanga umwe rero ryanirihimbisa ubukuru bwe n'ibyakubasa gukora kunka yahendera nigira mumanya no wasasire bibi ogwo kikirire munonga ogwo amani ni wasasaraki ebibi azana nyenda ngo akubagana ishomero mbugufu nyunkwasize akusasiroko itoba Kristo omwekerezia mukama witi Yesu Kristo kuyatwira mu ry'inzi yarebe byamo yareba no kubigumire aho wenga kaikana kugeza bwaye kugirisha tata cyane kibasika deke chikopo chimpinguri konka yaza yishika tata deka kibinko kurukwenda nyungu kuntarukwenda ahabwecho akatusigira amasakaramentu abayingi abakristo na munonga abakaranda karagira umwekerezia kandi abinja batarukumanya na nebyafayo ahabwache bibyona byabireho nuhurana bita amasakaramentu nkemigiriye ko the magic which craft just rituals anyabiya konka babura kushetegereza ngo amasakaramentu nemhanda yuwe owabira umuntu akareba uburemezi uburyo muri yo rugendo ubwo kurga kuzarwa okwikaho garakaye yitwarugiri okurugumi yatiraho ibiratwiri amasakaramentu agumwekerezia tutongoza mushanju konga guni mingi akwisakaramentu nenki akamanza karebeka akatereze nemeta rebeka akumika mu witi Yesu Kristo yatsigire kuturukora nashi abantu bajyangu no kutweza so goni mingi konka mushanjabo batisimo niyo kubatizibwa confirmation ko kutebwa imikono ukarastia nigo mbere nashagama byamukama witi Yesu Kristo dere ryakana iba penitensi egendera hamwe no kusigwa kw'abarwire rero nanaga bakuziri nigo iryo bufumbo matrimonio na ordini ibyo kwihongera rahanga eri sakaramente iryo bwarakana na rahanga iryo erina eta penitensiya abayingi niteka ngo rishimirire kubaho wazo misho gafaza rero kamugambe ukagambe bibi akakwaba solution bwunga aza abandi babitina mwinu kireya neza gambra ntafaza ariho mazima okwari mwana wanje ko namugambire ndagumana ndeba ariho ki ati kwizayo ngogiza karamenteri ritandika ryari ritandika waza kumanya rahanga ubukuru nkisho mwere ryo kubanza ribere rukuru taro ndijo rahanga oshimire kuzarobajo ashimire kuba ryo omwe kandi cyarkwenda oshimire kuba nokimanya kandi wareba ngo umigendere ahina aho rubasara rubaju ningo kahijike cyakubire kitahigamire umutima gwaho gugunka ushimire kushinja umutima wo umurungereza na psychology naki bageta conscience akatima akakumunda umutima w'umuntu kugugu hati conscience kwe kubeburiri no shingo uhura washinjwa wa ona mazima reho naningabo mutwarize nti kweri konka conscience ko kubura kugifaho egumanefa nefa hata mwirwa byona ushanga waba nkikiti
niba bashira bakura natira umukazi w'inkuru kwita injoka hatukibuza hona mazima hona umuntu wargere uwiro wabo ukamukunda mukasharinga mukabaganara byona notera nonda kwata umutunu no ubundi wakati makare kakakora ki kakafa hati twajya ngo ni wabasa kusasira uruno rwajorwe abakimanyire abakikirize kandi we cyayenda ati kindi no kujya ngo ukikirize ukemere ucanje umutima gwawe ukimugambire kora kuchimugambire tumwekerezi yatugera ngo kibicaba kibakira cyango ikitwete kibicorufu ikibicyango chona jeza hoto nje penitensi kora benoti nafaza reho ronda fazo ndijo ningo gende ibata kumanya kungo jurutina nyenda kutunga ki penitensi kora no conscience yawe kunga wano cengo bukurwisa akaramento tushimire kuba nutinda tushimire kutinda baza kujya ngo kibirize nicyo cyara kutambira umushije kweri wano reba unwenda kucuruga umushije kandi to kwenda kufa nuje kwemerera no kibirizi ubusharazi bwona none nerino no kora ki no kinywe so conscience egi inkabantu narakatimaka ukuza kugira ngo kabase kumanya ni rwo rugendo rwo kwikireza waba tabase kumanya rahanga ukamanya ubukuru bwo bwahurira umwandiki w'istabo cyo bwenge bwa Yesu mwene cyari gushobora tor kwija kubasa kugira umutima bwo kugira ngo umugondere toba konga waheza kumanya narishokicibwa ngo ukahangwa watibwo kandi amagara gawe aguro munabwagira utamanya nyinyi no bwenge utandebera aha nyine sente uranye namani konguka manya ngo ibi byona ne bushamwe rwa byona ine cyumuzo no basa kuteka amajukano gateko ye kundire kandi umugira uti niwe rahanga wanje kongejo tukibasa nco Paulo ntuma yabaro nashobora umushumuri ya kabiri echa mutumuru kwera mutumuru kwera ogu mukama witi Yesu Kristo akagira ati ninja kubohereza umuhwezi orije kubashobora byona omurugereza eto paraclete dekigambo cyo kumansa orukugumani watakubasa kurugaho mbwenu the paraclete the all the time companion haza this ogogo takuturga hugu akoromu muri wago mutima guna nagambire conscience Paulo nashobora kurungi Paulo ntumwa ati nobutuba takumanya kushaba warga hawe no ruhire urukubi ushubirwe wajuruti konka intention narishi ekigenderwa cyawe no kushaba no kwehereza rahanga nubo bwijegera rumutoro nyine nshikabazire banje barikongera mwana wanje mpawana oshomesha aro kagwijegera bamarika nabazimarira ngangira muto giza ndashoma musira ndeba niyo take stage na bapwe itwahurira hati bumwe kutuba takumanya kushaba onire ko kumuje tumanya otogumusha besa pre nywe ko rwate ndoko bimanya nashara ate ndoko zimanya konkesa pre nojimanya no jezo kwetegereza kumanya ngo egesha pre no kuteka tekara bible abikorwa byarahangu magara gitu na no mwana wo mukama witi Yesu Kristo na no muri mugwanya nito bikira Maria kandi abari kutubera kugira ngo tubase gumiza muntu tugendo misho eco cyo no kicenga waheza kuchenga isapuri nojwata no tandika mpora abo kwakoreje kuteka amaju ukadutu nyine to bikira Maria nyoza purora ati kukibaye ko kada ateka amajaha kushaba noja kwishike nkereza abo kukagega namuje no kujye Yusiya kuka ishara ya tatitwe nishara ya butosha mukamuti Yesu Kristo te kweba kasinge Maria nishara ya butosha mwishe chukurimira sapuri nti yanebikorwa kashi wamara kusteka teka unoja kushamba nibikorwa byonka bihayangu so niko kugira ngo egendera rwa kerishumu ngo tukunde mutumuru kwera tumwikirize abogota turugaho the paraclete abogota turugaho tugume tumugambire
omituma yitu tukuja nguroza okwamuza bakwamuza nabona bamuza konkaranga munonga ryo mutumu utumugambiri twaze kumugambira woneje kutuhwera ibintu nabitereza konga twabatamugambiri tayine haraturuki kugira ngo ejo tuyambe okubasa gukora ibicumirire kubantu tukora kandi yo evangeli nanyenda ngire ejo ndabo mu mashomondere ibindi binabagana nkama wuti Yesu Kristo akayeje no semfumu na nitwa abanyankore ibyegese bingi bakabiturabe mu mfumu biriyo migunju biriyo umbitebyo ebitebyo by'ebinyamishwa wanaka akami nyaruju manyawa rugwe manyana urundo rwe torukoko kunkabagenderera kwegese ibintu bikuru munonga nenyishika tata akatucwere mugane na mama ubuhama by'amashanyarazi nanake bitakizire mu jite ino no mwirima tukatabyama tata maromugano ubu natege migani tekandaga mu mutwe muyanda rgondo yagenda muyanda rgondo yagenda amato mu ngango rgondo yagenda emyambo metana rgondo yagenda haza muyanda rgondo yagenda itatu yabazigaba abazigaba b'abanyangabo uruganda rwitu rukarwebembera abantu bakabari y'abarwani icyo babera bengabo bakabari y'abarwani ne barwana ne batsingura bakababine imigiriko ibabire bakoze sa imwisho inkure yabirangambera ibintu ati tubantu byo kahurana kibite byo konka umuriyo y'imigane ekutworeka obumanzi na n'obusinguzi bakaba twegesiza ibintu bingi ushanga ngo nahati omagaragange mukungura ngashangaze endurance narishi okubasa kubumisereza na nokuremera yakintu paka kitungiri ibingi bikargumbite byebyo so mwene ishasha hatu kujya bw'abana nabazo mu boarding bene myaka ibiri n'iceka eshatu tibartini na kitibye kibarahuriye so Yesu akayezonesa omukwegesa kwe ayezonesa ebitebe by'ekikebyo hate enyingi n'emfumu tuzimanyanga nk'emfumu konke bindi bikabiri nk'ebigunjano byo ganira konke biri amakuru mingi hate cyeri izoba cyane kigamba mu bibi umubibi akakwata imbiboze nungi zengano zicocire yagenda yazibibo musiri kandi yahamya ko yazibibage konka ko yaherize kurga yati hejombi yabamo incenzi intensitenzi kunuyemo umushoboro ko runyankore konko mu byo rujumu bazeta umwata the weeds hati byona byimukira hamwe ate byona byanda kushana konka tibikushana kandi abakozi bija barakwa kukimanya ngo harimo ibindi hati bagambira mukama wabo katwabire nganonongi kandi ebye bishaka ezincenzi zirugire mukama waba kana kimanya koko nitwe twena shimira kukimanya ngo mubi aruho kandi ombi na vembi bombi kandi butosha baja ngumenu tugende biriya tubyite can we go and destroy them yajatinga mutakabyita mubireke bikure aho kumukurizaho kwitebyo nimbasa kwita nana ebirunje bitwabyire mutabigenderere konka mubyite hari abantu bengi abakucara kusyaha nyako kunashomire theology naikahigura munongoku najo umushago kushoma amashomo mengi naika kwetegereza ngo buzima kine makuru okurwana sedine ndisho okateka ngo iwe niworu bariya mbite anga temurimo gwawe kubeita temurimo gwawe bareke nabo babeho niwo beho omuherwa byona
rahanga wene ija kuba nubo yasharura ako muna mukundu kubana nyigesa nagambara abantu abo mateka ngo Father Leho edini yeno shaki yagira merikoku ya edini yafunguka ya zombindi konga nyemba buza imam wo muzigiti para abatanyagire sente zanjye kara abatanjumiri turabento bugana tukaganira nangwa tukakwatanisa no kuremera mu yensegi ahabwa kini mpiga basira nimfa kinawo onno jani mantar jara nshongeriyo reverend baba kristayo nari bishop kara bare munywani wanje nanye taturyana kumwe abarwiye bitu bakibabari yaho turondo kuturabaragurizee injara keri kutera twene tera hamwe turondo kuturabase kubaho hati ndwanira kinawo aba kitakureka we mukama wigesha we nwari kwisha kutanura ki engano na nchenzi ninge myata abo kuba mukugeza aho korecha mirundi mingi nushanga twasisiramu ibirungi bingi Claire konizire ngunyije nganiraha nakubuza ntunenda ngamba ari cyo tingaho gambe cyo rukwenda nateka amashomaga nateka rukundo yarhanga n'ikitenda saki ari ikishongoro ikimwahishongora kandi kimuri kumanya mu TV West ngo ninkikunda ayinya kubaho nyakusinga niwe ndiyagumana nyishongora izina ryawe imirundi mingi abantu benje nabateka ngo rahanga tarabahire mice aza kundu kuchurura mpura nashasha mnonga aba kuba kubera wamazima Claire taro muntu nomwe uruhanga yahangire watarahira umuce okuhangwa kukonka kugira ngo ukabaho n'umuce kandi muhango munonga ubundi icyo bita kumanya agabira abantu binjya babikure bari yo mukonka batarabase kubamo konka terese mwe bitukureba enda ni nyingi eziri kurugamo ezindi zerugiramo ezindi abina zibazita bitabana ubwana burukufa ntubureba ubwana buto umwana wanje ere wamara umwana wanje mnongo ndakira kunguza maxpane zo kombeka flats na nemori na naki nakorano yari ibiri umwana we myaka mwenda akarumwembwa 2018 byo kwa mukaga bamureta haro bamutere kikato cyembwa bamuhembazi yona umwana ibirunda byakira umwana bamanya ngo umwana yakira umwana murunje Evans kosha nyumazyo umwana fili we myaka mwenda njire cyo kubahumuriza kubahereza umugisha nagamba nabazire bombi nureba the emptiness narishi umwanyo guruho aroba nywara banje yuko mukashanda bakafira umwana wabo graduate bana murungi ahereza kutunga umurimo mu banka barkumanya ngo amatsiko geka yabo gabo umwana yata hankizira umwe rwaro na mikonaga yatsgo yagendane tumureba pyo hati mirundi minjo misharanga ne turemiyetegereza tunkumanya akabishireke bintu yagira ngo tubenka abana njo nagira ati tata ninkusima abo kwe bintu turabishuruje banyabwenge ukabireza abo abantu kabashe okwikiriza kubona nkwenda ngo tubenka abana tubenka basha umuntu nayemera kugira ati wakwire niwe yanyemereye mbwenu shi kanya ndagambara ngo ranga nahereze micisha kandi mirundi mingi tugizaniramo icyo twenka tugita
nimbasa kwirisya nkora byo muri Bible nkugambiraho ko abantu bake abemica yabo babire bagine kuko bakagiyitera abazire bitu bukubanza Adam na Eva baba habyo nabyo bajya nkunka hariya honka bayiciramu orurimi rwebugujana ngo njoke kane gamba nejija yabate ko kamaze magarugu no kugira ngo bakemerera bagira ngo ube natuzibirata tuchikozere kabiri Kaini na Abeli ranga yakwereza ubuzirwe nawe amakaga yo kwengenda kwitana no reba nibarwana brothers and sisters uruna nichibe kurwanira chikorechi chikuvura. It is a blessing that God has given you siblings. No mushagwa mutano kuranguranga kuhire abozirwe nabo no murabe mutakushana kandi mushemerere kushana abo baranga tarabahinduira umuntu umwe nanywa marwa imabane timuganywa umwashira bakazi mukaga imwe muheremira dini mwinomwe umwe na ekasente takabika imwe mwina mamotoka, but you are still siblings, you are still blessings to one another. Why don't abachi mutari kubasa kubumbatana mukafumbatana mukahwerana aho buremezi okuchara kuchwerana manja omuchaguranga kwiro kwato koraki oguhindiramu etwato cyo kumara. Kaini na Abeli Lot hanga kuyamwesire yayitakatabana ko murumuna naka Abraham ram kuyamwesire yayitakatabana ko murumuna Lot yajatije tjindani Lot yazo mugisha ubwo mutano kuragabera ira Abraham kuko abashobesha cyo kutandika okareba kubata bukiri hari abakozi ba Lot bayenda kwita abakozi ba Abraham ibintu byashoba kwika Abraham biyagera ati mwenu kujya mutwitanira debe itakariona runde cyo kwenda Lot yatora neri na mezeri nekahi kabutoshe tukora konkabambe rahangati ya mutorana mu Abraham yasigaza urusozi rw'inkarama konkayinoha Lot yaronzire niyo Sodoma na Gomora yoreba nshomo ho muri Bible bawerekera bitubuganga bw'umururu omuchago no guturukutunga abantu reka ngambe ekituri kuba twine no muchago arahanga Yakobo akazara abana babiri babojo nanka Isaka akayina abana babiri akabayine Yakobo na Esau ni Esau hari iyi ni Esau omuchago ranga kagumuhire gurwe nzaranwa ahabo kuba omukarande omwana mukuru niwe yabiratwara byaki ebishi Yakobo akatura hariya warina nyenara rutura namwe tongeza nywe byabanda Esau yija ineja umuchago yaguguze nando mujuruje gwe byimba umurumuna mutegatsa nunguze bukuru bwawe minzani yo kureba which one is ichi nichi hachona yo muchago bukuru na numana we amjya ati tumbandisha kine shunga konkompe bihimba byaguma kor kugenda umkaranda ugenda ukakoretera ureba nyencije hati kuno umbwiro bwito bwa hatiya emigisha yitwine mwimbani nyibuza ahabwenshi tutarukubasa kugireba nk'emigisha ahabo kuba ikisho muri yo kubanza ryagamba turukugezaho kuteka ahabukuru n'ekitinisa cyarhanga ubukuru na n'ekitinisa na n'obushoboruzi ibyarhanga ibirkorekerwa omubinte byabutosha aho kwemiruno mingi nteka muno mbintu ebyo mutano kundakore naka uramago rwakibeho niyo ndeje kutunjara ekina n'eki kundaze umunsi kwera
niyo ndi iheki n'iki n'iki tende kugira ngo nimpakanisa omugasho gwenda mago ni kuri munonga nangwe dini y'abasalamu yo omumyomyo z'abasalamu emyemwe negira ngo ugeze horebe ngo wahika aha mwanya mukuru meka n'imyomyo nkuru konkashi kora abota kusara tarukumanya nangwe nalezo ba basarra mu n'umuzitoka za yoga nubagera nk'amarwa getantariwe niwe turanuka tera impunwazi mazira medara ona shiwe kora ibintu giroti nywende mu Kristo toshaba nabandi omukayawe tarumushara no muntu yataho munji yawe takareba ngweje nenje mu Kristo abo wanje uko mukashanda nimbagambira batosha ntenje yo mu Kristo ejeramu ritari ejo niko kamanyiso akedini omusharaba ogurom kama witi Yesu Kristo abamberwe ogutwisya echo kitambo nyiteke cha Karvariyo ekijireho bindi bitambo byona amchindi kuchira kutunga kuzo maka bo kugira ngo tubara kuchira kunyeta nababa baferirwe kanyo kundo kuza omukaya baferirwe kushendekereza omugenzi nahezo mugenzo bwo kushendekereza nintekwa kuzo munju ya chefa kandi nkashabiramu ko kwitekara kuturagira yekerezi so mwijo munje bonire geta nimuronda himura arebe mwaza kushaba hakora ki habura taramu bundi cyancho mutima gwa Yezu taramu musharaba taramu tushancyanye nitwe jiyone yaho ubumwe baba ryo mbusasi notina kuza kubonja rabusasi ubungo bundi haba ronko wo manyirire yaba mumanyire mbuza nti umujuru mushabiramu numushabani muri bankayi twirira kwenda reka tendere ya Father Leo ni birunginonga kandi sometimes mazmayana preaching I feel like he shouldn't stop kunkaha gwakire nde tukanywa kitu mbe niza kwitereza ngo tendere Father wabara munonga Claire nyenda kutwara mu show go kusima establishment ya vision mwebare munonga mukama wabatire mukiteka teko chebye mpuriza nebi mukabasa kuteraho emiringo yaba yamahurire yaba ya radio yaba ya television na nindisho miringo aza mukikereza nana omwanya gwarhanga umuryebi nanyo bunda hino kujoro mucago kwija andya kusimanta mukama baherezo mugisha mbase buzima kugumiza mone mukorrensi ebirungebi nyenda kusima munonga abarukunyeta kilo ya mirembe Bridget nanka banzar kuri yo mbyoma na nabanda barukujiro ubundi kiteka teko cyo kunshabira ngo nanya nani ingamba mukama mpereze ikirije kujiro mugasha abantu nimwebare munonga nyenda kusima munonga abazire banje Narcisio tendamanyire na mama Oliver kemgango tendamanyire bakuzire bariyo muri ai kama abansimire nimwebare kunyorra barumuna banje amwana nabantu banje borhanga yampire mwena namunonga bamukashanda nimbasima nisimisho muri ya St Charles mwebare kusinga amashomoro ga Diocese mukiya yebikupa bibiri ahari bishatu mukama bampire muki nyenda kwendera ngo tsabeshara twekwase mukama we abeno we atubangira tukamumanya ko niwe mukuru kibase kutwikiriza kwendeka akwa twatamanyire bukuru bwa ruhanga turukubasa koroba nar tukamuhendekera omuzera ya paternel ya mwana nari ya mutemoro kwera amina ranga tatito mushoborozo wabyona imbabazi zawe nizo zitwikizaha
imbabazi zawe zatumuca gukubagana kigambo cyawe nk'abakitebya n'abakikurikiza mukama iwo watandikira umurimo wo kutubeyisaho iwo kuturinda buri izoba indege zo mitama yeitu umutima bwo kumanya ko niwe mukuru tukakweyisa tukakweyifubo kikabasa kuire mitama yeitu okoroba tukahendeka tukiceza ko tusasire bibi tukiceza ko tubasa na munonge byo turukuba ntekateka ngo bituremire tuhere kumanya imigisha yawe tukagikoresa kuhereza ikitinza kikushemerire ibyo natwabishaba umukristo mukama witu mukama bene imwe rango mshorozo wabyo nabahereza umugisha patiri na mwana na mutumo rukwera ngo bashumeho kandi ubwo bumuhate n'ibiro byona mugume no businge bwa mukama. Thank you so much. Kandi yenda kusimbiwa watambira ni Tom Trekechi kandi twatune Reverend Father Leo Tinkatumire abakashanda parish abantu bo mukashanda mwe bari kureberera Father Leo ntarebe kaje kandi ezezo na nimbabazi twenda kusimbiwa watambira nitwe ngo enjiri yero nonje mnonga namanye bigambo byende birungi mnonga. Sometimes you feel like ataka hendera konko of course hadvantere bakire katari kanywani kitu konke bigambo byabere birungi mnonga ntubakunda program ni dia msimanta twina bahezi recruitment experts bwari kuteka musente bakutongera emirimo ahero nibatubasa kufunira umurimo murungi ahero bashanje mutizimbe cya Amazon aho muri mbarara Kampala tubashanje ribowa tumanye binje bari kubakwata ntsiriza tumireho netugarikana iceka cyo bujoreze. Kama wetu Yesu